Good morning, phongka hamhaina hai lamsoga ani channel o bahai tongmani rok khakhayo kaham no tongmani hnai hingke he sin thaijugo kwrwi khe satung tungmani bebang no phatinai muni kwrai thangma khe ma tang satung tungkha no satung tungmani nogo tongsi na ram nangle asko tungkha ari kheto mai muni tongma khe rana ni jora wngba khe satung tungmani ma thaijuk bwthai kwrwi khe sini yang rogo kwrwi khe hingke omo khe basuni rignai bo tagwi tongmani tabuk naithok sabikhe ready bo tagmani ta hingke satung tung hinui bo taglai nogo taka omo khe basui songni nog hingke omo khe solar bai twi supply khaimani ta solar bai twi kari o tabuk khe yang khe satung tungmani hai yang kaka song hingka khe thaijuk tola achuk tongsi achuk satung tungbai khe hingke tai masa kaka chikon phai tongo tabuk khe gari tubunai laber scrap dotui no ranima thangbai khe nobar khe phai tongo phaibana asung ta hingke chwng nogo tongnai seleka satung tungo hingke ba chwng chomai no phainai sprite nangui tonglaikha o jaga ani monai bai baksa no oro. So guys nugui mankha na omo hingka khe twi supply o pipe dawinai twi wash khaimani tamo khe ba sini chomani ni twi supply mane twi romu phaio hinui bono wash khainai kwchwng khaio o jaga twi phaikha nahiri wash khaimani twi asuk kuchuk khe phaio hingke naitongdi twi wash khaimani. Hingke chwng tabuk khe nogo thangsinai chwng chomani ko phaimani baloka tai satung tungkha dibur khiring khiring tongkha ba twi wash khaimani kisa nainai chwng tabuk thangui tongo nogo khe omo khe twi wash khaimani machine ni ko nukha bwskango hingke chwng taka nogo thangsinai belai satung tungkha bokrok sawi tongkha hinui khe belai abo tungkhabla hingke tabuk chwng nogo thangui tongkha ta hingke naitongdi sini bolok joya khari. Hijab khana re khreng tong ning kha berai de tamang sebeng na tamang si halangan na khata na nang udara ko no photo bunai thangwa heda ma asa dine pore dine hai na hai wati wai tong ke khoro mane waya kho wana nai tong ma khata khai chu krai be nai nai re ma ha chu dogon dogon tong ma chu ai re dine le thandang sinai khana naram sinai hingke guys horbo thogui tongkhala horni 9ta tamui tongkha hingka khe ang tabuk maisana phaijaga antio tamui song naigena o mui hingka khe taitomo thaipung bai tok bukur songjak hingka obo bai masa sinita omo khe labat seat phaljak omo hingke nugui mankha nang tabuk mai khuri tui phaikha chanani yang khe basui song tv naitui tui mai sai tongo dara tai bwsajuk khainai.
Hingke nogoi mangka nang tabuk no maisa benai nogo paikha hingke maisa benai omo lesu tini wasai paitoi himani khe eyangkhe mwnai kok sai tongo sabajani hingke o mani putula o mani bisina hingke.